Heihinner ze kommen, fir e Projet virzestellen, un deem mer awer scho méi wéi puer Méint dokteren. Dir freet Iech och, Firwat musse mer hei ausbauen? Firwat wëlle mer ausbauen? Ech versichen e ganz kuerzen Historique ze maachen. De Raff, eisen Direkter, deen elo bal e Joer hei ass, kann e bëssen aner Argumenter nach bréngen. Mee mir hunn u sech, si mer Opfer vum Succès. Wann ee kuckt, wéi dat virun 20, 30 Joer ugefaang hunn a wou mer haut sinn. Mir haten d'lescht Joer 2.500 Déieren, déi op Diddeleng komm sinn, well se an Nout waren. A mir hunn dee Chiffer elo schonn erreecht. Mir ginn dovun aus, datt mer op praktesch 3.000 Déieren dëst Joer kommen. A wann Der dann déi Anlagen an déi Infrastruktur gesitt, déi mer hei hunn, verstitt Der ganz schnell, datt dat fir déi vill Déieren iwwerhaapt net duergeet. A virun allem och wëlle mer déi neitste wëssenschaftlech Erkenntnisser hei applizéieren, fir d'Déieren optimal opzehuelen an och déi beschtméiglech Pfleg an och Konditiounen ze ginn, fir se erëm an d'Natur erauszeloossen, mat dem Zil, dass en Déier, wat hei aus der Pflegestatioun erëm an d'Natur gelooss gëtt, déi beschte Chancen huet, fir an der Natur ze iwwerliewen.